Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qale Allahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnnema ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahiri ve ekames salate ve atez zekate ve lem yahşe illallahe fe asa ulaike en yekunu minel muhtedin. Sadakallahul azim. Muhterem müslümanlar! Oquğanım Tevbe suresiniñ on sekizinci ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle buyura, Allahnıñ mecitlerini ancaq Allah'a ve ahiret kününe iman etken, namaznı dos-doğru qılğan, zekâtnı bergen ve Allahtan başqasından qorqmağan kimseler abadanlaştırır. İşte, doğru yolğa irişkenlerine ümit olğanlar bulardır. Mevzumıznen alâqalı hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Şeerlerin Allah'a eñ sevimli olğan mekânları camilerdir. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qayda bararsa barsın, eñ birinci yapqanı iş, anda bir mecit, anda bir cami qurmaqtır. Çünki müslüman adamın hayatında merkezde cami olur. Eñ başta bir cami qurulır, etrafında köy olur, ondan soñ şeer olur. Camiler aslında medeniyetke, Kelecekke, inkişafqa açılğan qapılardır, muhterem ve aziz cemaat. Onıñ içün bunı hiç bir vaqıt unutmamaq biz kerekmiz. Ne içün öyle? Çünki mescid degen laf secde etilgen manasına kele. Secde ise Allah'a eñ yaqın olğanımız aldır. Onıñ içün biz Allah'a yaqın olsaq, o vaqıt Allahu Teala bütün işlerde bizlerge yardımcı olur. Bizim tilimizde daa ziyade cami dep söz quluna. Ne içün? Çünki eski vaqıtlerde Cuma qılınğan yerlerge, insanlarnıñ toplanğanı, birlik, beraberlik olğanı yerlerge Mecidül Cami dep ayta ediler. Onıñ içün bizim milletimizde daha ziyade cami sözü quluna. Amma ne aytarsıñız aytıñız, mına şu mecitlerimiz, camilerimiz rahmetniñ qapılarınıñ açılğanı yerdir. Mına şu anda mında oturasıñız, siz bunları körmeysiñiz. Amma melekler sizlerge cennette evler qura. Bu qadar müim. Ve bu hayatta vaqıt tez keçe, yıllar keçe, köresiñiz. Bir 50 yıl soñ, yüz yıl soñ hiç birimiz mına şu dünyada olmayacaqmız. Epimiz baracaq yer belli, bir tek qapı bar, o da Allahu Taalânıñ yanında. Amma hayatımızda işte Allah'ın qapısı, Allah'ın eviniñ qapısı aytmağa mümkün mına şu camilerimizdir. İnsan ölgeni vaqıt soraylar, Onı nasıl bildirediñiz? dep. Bizden şehadet soraylar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan, Kim hayatta camige barıp kelmege alışqan olsa, onıñ iman etkenine şaatlıq etiñiz, dep buyurğan. Onıñ içün hayatımızda yaşaymız mına şu Allah'ın evleri, mında mutlaqa kelmek kerekmiz. O bir dünyada barğanımız vaqıt, er kes istey cennet qapıları onıñ ögünde açılsın dep. Amma soralar, sen hayatta eken, köyünde, qasabanda caminiñ qapısı qaysı yerden açılğanı bildiñmi, bilmediñmi dep sorarlar. Bu Allah'ın evi. Epimiz bu dünyada musafirmiz, epimiz Allah'ın evine musafir olmaq kerekmiz. Onıñ içün rahmet qapıları açılması içün, mına şu cennet qapıları açılması içün biz de camideki qapınıñ qaydan açılğanını bilecekmiz. Biz camige hizmet etmege tırışacaqmız. Evlerimizi quramız, amma bunlar Allah'ın evi deyim de. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kün camige kelir, mecitke kelir, yağmur yağa dışarıda. Yağmur yağğanı vaqıt, körse bir tane adam çaqıl taşlarnı, şebönkanı alıp öz urbasınen taşıy anda töke. Bunı körgeni vaqıt Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Ma ahsana haza, bu ne güzel bir iştir dep buyura. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem camiñ qurulması içün taşları özü taşığandır. Çünki kerçekten camiler Allah'ın evi, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem'in mirasıdır. Bir kün Ebu Hureyre eñ ziyade hadislerni aqtarğan adam dışara çıqar, baqsa er kes bazarda, işnen oğraşa. Der ki, Ey cemaat! Camide Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellem'in mirası dağıtıla. Er kes çapar anda. Mal-mülk er keske kerek. Kelgeni vaqıt baqsalar bir şey yoq. Bir tek kürsüde birisi bir şey añlata, namaz qılına, Quran oqula. Kelirler oğa derler ki, Ya Ebu Hureyre, sen ne bizni yalan ayttıñ? Biz sağa inana edik. Ne yalan ayttım der o. Camide bardıñız, körmediñizmi? Quran oqula, namaz qılına. Bu Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem mirasıdır, dep buyura. Mına kürsü dedik ki, Quranda ne ayta Allahu Teala? Vesi'a kursiyuhu's semavati vel ard. Yani Onıñ kürsüsi er şeyden daha büyüktir, Onıñ bilgisi daha büyüktir. Mına şu kiçkene kürsüde de bilgiler berile. Mına şu yerge, ağalarım, mihrab dep aytalar. Mihrab ne olğanı iç tüşündiñmi birisi? Bellesem tüşünmedi. Mihrab söz manası cenk etilgen yer dep manasına kele. Cenk etilgen yer manasına kele. Ne içün? Çünki mında turğan adam küfürnen iman arasında bir cenk bere. O, adaletnen haqsızlıq arasında bir cenk bere. Ve onı, inanıñız ki, mında turğan adamnı hem dışarıdan, em içeriden yandıralar. Bunı da köremiz. Din görevlisi, din işni alıp barğan adamlarğa her türlü çamur atıla. Bizlerden bir tek yahşılıq beklene, lâkin din adamı bir yerde ayağı qaymağa tırışsa ya da bir şey olsa, er kes ezmege tırışa. Onıñ içün mına şu yerge mihrab dep boş-boşuna aytılmağan, muhterem cemaat. Bunı hiç bir vaqıt unutmayıq. Ve bunlar pek müim, çünki camiler bizim em tarihımız, hem adetlerimiz, er şeyimizdir. Amma bunıñ yanında ne yazıq ki, aytam ki, hem dışarıdaki, hem içindeki şeytanlar degenim şey alıp da mına şu birligi, beraberligi bozmağa tırışalar. Alıp da camide farqlı meseleler içün qullanalar. Özüne, ne bileyim, arqasından yürecek adamları çekmege tırışalar. Bunlar yoq. Cami kimseniñ malı degil. Doqsancı yıllarda bazarda toçkalar içün qavğa etken adamlar bugüne-bugün cami içün qavğa etmege çareleri yoq. Yoq öyle bir haqları. Cami er kesin, Allahındır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Enel mesacide lillahi fe la ted'u ma'allahi ehad. Camiler Allahındır ve camide başqasına çağırmañız dep buyurıla. Baqara suresinde, yañlış hatırlamasam, 114-ncü ayetini yahşı bir şekilde oquñız evge barğanıñız vaqıt. Allahu Teala ayta ki, Kim dey, camilerde Allah'ın adına añmasına engel olacaq, camilerin yoq olmasına sebep olacaq adamlardan daha zalim ola bilir, dep buyura. Onlar, dey, camige qorqa-qorqa kelsinler ve onlarğa hem bu dünyada, hem o bir dünyada balaban bir azap bardır, dep buyura. Bugün tüşüngeniz vaqıt biz bu şeylerni köre bilemiz, muhterem cemaat. Onıñ içün camiler, kerçekten biz camileri mecid-i dirarğa avuştırmaycaqmız. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında bir tane cami qurulğan edi, mecid-i dirar onıñ adı. Alıp da fitne çıqarmaq, musulmanları bölmek, bozmaq içün qurulğan edi. Bilesizmi ne yaptı Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mecidnen? Yıqtı, yaqtı onı. Çünki öyle bir şey olmaz. Amma biz inanamız ki, kerçekten Allahu Teala bizim camilerimizni er türlü fitneden qorçalaycaq. Ne içün? Çünki bu Allahu Teala'nıñ evleri. Mına, biz mında kelgenimiz vaqıt musafir olıp kelemiz. Qonaqbay Allahu Teala'dır. Şimdi tatil, bilesiñiz. Apaynen laf etem, apayım dey, barayıq qartlarğa bir köreyik. Men deyim, ya, barmayıq, şimdi hastalıq, yuqucı hastalıq bar, endi qartlarnıñ yanına barmayıq, endi uzaqtan olsa daa yahşı, dep aytam. Amma dey ki, yoq, canları avurtır, kelmediler dep, onlar belkim bizni sıylamaq içün bir şeyler hazırladılar dep o şeyle tüşüne. Amma tüşüniñiz ki, Allahu Teala sizni mına öz evine, mına şu camige künde eñ azından beş kere çağıra. Biz kelmesek, Allahu Teala bizlerge açuvlanmazmı? Bu yanında añlatıla böyle bir ikâye, muhterem cemaat, eski vaqıtlarda pek yaman bir adam yaşay eken. Kimse onı sevmez eken. Ondan soñra keçingen bu. Keçingeni vaqıt kömecekler, apayı anda-mında çapqalay, kimse onı kömmek istemey. Apayı ne yapsın, ala özü çöle çıqa, mezar qazmağa başlay. Anda bir çoban onı köre, yardım ete, bir dua ete, kömeler o adamnı. Amma o gece köydeki er kes bir tane tüşni, ruyanı köre. Ana o adamnı, yaman adamnı köreler ve onı cennette köreler. Er kes çapqalay o apayğa, dey ki, ne oldu? Nasıl yaptıñ sen bunı? Dey ki, anda bir çoban bar edi, o maña yardımcı oldu. Baralar onıñ yanına, çoban ne barsa, ötmegidir, peyniridir çıqara. Oğa aytalar ki, sen evliyasıñmı, nasıl bir adamsıñ? Nasıl o adam cennetke qoyuldı degenlgeni vaqıt cevap bere, yoq, dey, Men, dey, kim kelse, onnen paylaşam, ne barsa, ne yoqsa, sıylayım onları. Bu adamnı da yollağanım vaqıt qollarımı köterdim ve dua ettim, Ya Rabbim, bugüne qadar kim maña kelgen olsa, men onları sıyladım, men onları Seniñ musafiriñ bildim, mına bu adamı Saña yollayım, Sen de onı Öz musafiriñ sayla, dep buyurdım, dey. Onıñ içün mında kelgeniñiz vaqıt, siz mında musafirsiñiz. Em bu dünyada, em o bir dünyada Allahu Teala inşallah sizni sıylaycaq. Amma yahşı niyetnen mına camiye kelgeniz vaqıt, birlik ve beraberlikni sağlamaq içün, alıp da sadaqañızı berip ki, inşallah Allahu Teala nice yerlerde camilerimiz qurula, daha nice camiler açılacaq inşallah. İşte onı biz bacarayıq. Alıp da camilerin qapanmasına vesile olmayıq. Olmayıq, cemaat. Bir ara cuma yoq edi, epimiz hasrette yaşadıq, bilesiñiz. Bugüne bugün de biz er cuma aytamız, mana, yañı yıl keldi, amma hastalıq ketmedi, özüñiz bilesiñiz. Yuqucı hastalıq bar er tarafta, sizge bir tek ricamız bar, namazğa turğanımız vaqıt aranı tutuñız, maskenizi kiyiñiz, namazlıqlı keliñiz dep aytamız. Başqa bir şey degil. İnanıñız ki, şu anda bir talay memleket bar, anda cuma namazı qılınmay. Allağa şükür bizde bu qılına. Bu nimetniñ qıymetini biliñiz, sahip çıqıñız. Çünki o bir dünyada çıqqanımız vaqıt kerçekten de onıñ vebalini biz berip olamaycaqmız. Bu pek balaban bir nimet. Onıñ içün Allahu Teala bizim Qırımımıznı daa da nice Qırımda camiler bersin. Camilersiz qaldırmasın, camilerimizni cemaatsız qaldırmasın, camilerni minaretsiz qaldırmasın, minaretleri ezansız qaldırmasın inşallah. Allahu Teala cümlemizge sağlıq, selâmetlik bersin ve kerçekten ki, nasıl ki biz öz evlerimiz içün bir yahşılıq yapmağa tırışamız, eñ güzel bir şekilde yapmağa tırışamız, aynı şekilde de Allah'ın evlerini de böyle yaraştırmağa cümlemizge nasip eylesin. Mına Kebir camimizde turamız, Kebir cami bile bilesiñiz, Aqmescitniñ adını bergen bir camidir. Allahu Teala cümlemizden razı olsun inşallah. Elâ inne ahsanel kelâm ve ebleğal nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billâhi mineşşeytanirracim. Bismillâhirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil islâm. Barakallahu lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vâti bi rahmetike ya erhamer râhimîn vesselâmu alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemin. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdil kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin el-emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'ziman li nebiyyihi ve tekrimen li safiyih, feqâle azze ve celle min qailin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ kemâ barekte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erbaatil hulefâ seyyidinâ Ebu Bekr, Ömer ve Osman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, yahşılıqnı, ihsannı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Her türlü yamanlıqlardan, fuhşiyattan, çirkin işlerden bizlerni alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ders, ögüt, nasihat bere.